Betty o Sitem. A 25 mei, 25 mei, no adesso tá, e moço roio sei, a wantu weti te yude a de Sitem o caminha. Não assembe a marque Foucault, dongo dongo a de Sitem o caminha. Adesso tuta, ya marcuta, goni, ofuso, faca, ko, ayu, adidaka, fusitemo. E UBC, wambei, ofu, wakapusa, no adesso ta, yo abifu pume, fosi yu go, adisitemo kalasi dendo. Ya marri, fumbei, foto, dadi, stem, pampia. E o que no renda que é o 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 a one de stem pampia fi no itakisi di okasi fi hakisi wa wotoa asadeso ta imbe wa fault a dna stem pampia ma asadeso ogtu ta kande imbe wa fault a di rr stem pampia fi no you mahi fo haksi wa wotoa no you okise yama waka go kude stem pampia te ikaba o stem henda ya o stem te ikaba no ite de stem pampia no ite waka nango kude ado e du dite henda ipasalanti buka no isakisi wa staff ufe e adeso ta wansi be maktaki fi ko stem de no solo guta wanko de sebe no em bem martaki bica asa dessa tá morri a sembe martar de uma sei sembe de o costem banco de sembe tá martar uma sembe no fusa costem e a dessa tá you abi morri a forma des morri a sembe martar de uma sei sembe de fu costem renda e passalante buka no isa kisi one staff o fe so galante ta haxiuno fosa hoyu sei a de vetaki aidaka fositem me dá um no cantangue.